Atanngutit ikinngutit. Ilaquttat nalunngisallu. Sungiusarlutik erinarsorput. Tassaapput erinarsornermik nuannarisallit, inoqatiminnullu nuannaarnermik tunniussassallit. Tusarnaartutta pissarsineri aamma malunnartarami soorlu aamma taamaalluta utoqqaat illuanut, sungiusarnerup ingerlanerani utoqqaat illuanut appikkiapallattarpugut. Takusinnaanngisagummi. Qaqortumi erinarsoqatigiitsaqqaarsi uani aallakaatitami sammissavagut, isiginnaarluarisi. Ullumi ulloq tassaavoq adventip sapaataasa siulliat. Juullimilu tussiaqattaartartut illoqarfinni nunaqarfinnilu pingaaruteqartut ilagisarpaat. Qaqortumi erinarsoqatigiit angutaanaat nuannarineqarluartuupput. September 25-ani ukiut 19-it matuma siorna, tassa 2005-imi, angutit erinarsoqatigiinnik taaguuteqarlutik aallartipput. Eqqaamasakka ukuupput. Uanga erinarsornermik soqutigisaqartorujussuugama. Taava ikinngutiga soorunami siulliullugu aperiartorsimavoq Aqqalooq qanoq isumaqarnersoq. Taava angitinik katersivigugut. Taava Hans Joachim maani palasiusoq. Soorunami taanna pinngitsoornagu aamma ornitsissagakku aperiartorpara itsertunnguullunga. 2004-mi maanna siulittaasuusoq Jens Peter Kielsen angutaannarnik erinarsorusuttunik katerseriarluni tusarnaartitseqqaarnertik ima eqqaamavaa. Naapeqqaarneq taanna nuannersorujussuarmik oqaluttuassartaqarpoq aamma. Erinarsoqatigiinni ukunani arnartalinni. Taava apersuilaariarlunga uanga misileeqataarusunnginnersut. Taava tassani akuersissut arlaqarami. Siullermik appisimaaqqaaratta oqaluffitoqqami. Nuann' ilumut angerlarusunnanngikkaluarporluunniit. Erinani aatsaat siullermik taamatut misiliilluni. Uanga qataanniigama taamanikkut. Taava apersikkakka taakkua qataannerit tullii, qatituut tullii, qatituut. Tassa taamatut aallartippugut. Taava kingusinnerusukkut peqatigiiffinngorparput, ukua isumaqaratta naammalersoq ingerlanerput, taava peqatigiiffinngorparput. Erinarsornermillu nuannarisalik alla, tassalu Aali Bach Hart, Eqqaamiumini ataatsimoortillutik kajumissaarneqarsimavoq erinarsoqatigiinnut ilanngutissasoq. Ika Sarling uanga operartarama. Taava Aqqaluora ila uteqattaaginnavikkami aperisaqattaarami qaa ilanngunniarit. Aali misilinniarlara. Siullerpaamik ilanngukkama. Akornanniilerlunga tulleertut imatut. Tiguartinnangaarami, attortinnangaarami tassa. Uanga tassaniittussaasimavunga. 2005 januar naaseq. Januarimi afspadseerertaratta. Juullimi tussiakkatattaratta. Pausilaartariaqarluta. Taava taamaasillugu februar aallartilaartuusoraara 2005-mi. Ilannguppunga. Qimaqqalaarnikuullutik saqqaarsikkit taamatut takimmaasut. Taava nutaartaagama uanga. Nuannersorujussuuvoq. Taamatut peqataaqqaarluni. Siullermik iserama tamaanga taava isertinnga takiamik. Qanoq maaniissuutit, maaniissuutit. Ja, tassa. Qamuuna nuannaallakkuloorlugu. Taava appikkami. Tassa aamma erinarsoqataasissaalli. Aallaavigalugu qilammiillunga. Tussiineq eqqaamanngilarsi ateraa. Kisianni nuannertukuluumik pulaffigivakka. Erinarsornermilu aqutsisoqarnissaq pingaaruteqartut ilagaat. Erinarsoqatigiit uku ukiut ingerlanerini assigiinngitsunik aqutsisoqartarsimapput. Maannali Angerla ukiuni 11-inngortuni aqutsisutut ingerlavoq. Saqqaarsukkunni ilannguteqqaarpunga 2007-imi aallartereersimasoq taamani. Taava tassa taamanikkut nutaarnermut kisianni tassa qangali soqutigisarlunga erinarsoqatigiit. Taava taamanikkut soqutiginninnermut nuutsersorneq ajorama, ilikkanngitsoornikuugakkit taakkua. Kisianni tassa alutorinermut taavalu ilikkarusunnermut sungiusartut tamaavisa ilagisarakkit, qatituullu tulliivilu, qataanneru tulliivilu qataannerillu. Taava tamaasa kajaaffigisarakkit. Ilaquttagu ungasissumiittusi. Tassa sungiusartarpakka nipit assigiinngitsut sisamat. Ukua tussiutit uanga nuutsersorsinnaanera taanna akornutigilaartarakku kisianni taanna pivallaarnagu, sungiusaanera ingerlatiinnartarakku. Taava soorlu tussiutinik sungiusagassaqaraangat ukua tussiutit tusaasinnaasakka tullerneri ilinniarlugit. Taakku ilikkakka aallaavigalugu sungiusartarpakka. Soorunalimi ukua paasilaartalernikuuakka tussiutit imaat. Qanoruna sivitsuutaat sivikissusaat assigiinngitsullu uniffii nipittoriartortarnerit assigiinngitsullu. Annikitsuaraannguamik paasisaqalaarfiginikuuakka. Kisianni taamaakkaluartoq tassa sungiusaasutut suli ingerlavunga. Ukioq manna ukiut 11-issaannik ingerlavunga. Ippassaani eqqartoratsigit sunaaffa 2013-imi aallartissimavoq. Ukiut qulit sinnereerpaat aquttoralugu. Taanna nutaaliortuugami. Aamma nuannequtigigami ila nuutsersorsinnaannginnami. Taava erinarsuutigut titarnilissavaa erinaa imaappoq. Taava qataani tullii uunga titarnilerlugit. Tassa nuutigut. Taava nutaartaqaraangatta inuusuttuusarami, nutaaq ilinniartut maani Qaqortumi ilinniariartut tusaamavaatigut immaqaluunniit misilikkusukkaat sungiusaqataallutik. Suminngaanniit ila peqataasarput Avanersuarmi, Tunumi, Avannaani, Qeqqani ila taamatut qavaniit, tiggeraarteqarluni immaqaluunniit pulaartoqarluni immaqaluunniit aallartittut ataanertartut ila nuannersorujussuugami taanna tussiutaannaanngitsunik aamma. Tussiutit aamma nuannarisorujussuuarput. Tamaaviat. Angerlap sungiusaasarnera nuutersunngikkaluarluta. Taava piffissami sivikitsuaraakkasimi sungiuttarparput peqqutigalugu imminut nuutsileernermini paasinartumik uagutsinnut. Piffissami sivikitsuaraakkasimi ilikkartarparput erinaq. Aamma taallaq. Taamaalilluni pinngortarpoq nuannersoq. Soorlu massakkut unnummut sungiusarparput juullisiuteq, Angerlap tamaasa suliai. Taalliaalu erinniaalu. Taava nuutsilersorpaat titartaanerlugit imaaliorlugit. Taava uagut tassani inissitsiinnarpugut qanoq erinaqassanerluta. Tassa nuannequtaa aamma tassaniippoq. Ukiunik arfinilinnik kingumut utersaalaasaagut. Tassa ukioq 2018 Qaqortup timersortarfiani Kommune Kujalliup juullerpalaartitsinerani pisut. Kommune Kujalliup kulturikkut ataatsimoortitsisunik nersornaasiuttagaa ukioq taanna erinarsoqatigiitseqqaarsikkunnut tunniunneqarpoq. Tunngavilersuutaa tusaalaariartigu. Erinarsoqatigiit ukioq manna CD-liorput nuannarineqarluartumik. Avataani nunarput takutilluarpaat soorlu Tivolimi taama aamma pisoqartoq 1. augustimi. Erinarsoqatigiit aliasuffinni soorlu ilissisoqartillugu peqataajuartarput. Kisiannili aamma nuannaarfitsinni inuiattut ullorsiornerni aammalu nalliuttuni tamatta nuannarilluartakkatsinnik tusarnaartitsisarput. Erinarsornermikkut innuttaasunut ataatsimuulersitsisarput soorlu aamma aaqqissuussaminnik Tasersuup eqqaani ikimaartitsillutik innuttaasut Qaqortormiit peqatigalugit erinarsoqatigiinneq ingerlassimagaat nuannaartitseqalutik. Tunngavilersuutigineqarnerani tassaapput maanngajuaqqussavakka erinarsoqatigiit Saqqaarsik. Ersaartaaterujussuarniarsigit. Siulittaasup nersornaaserneqarnertik tuppalliitsigaa. Erinarsoqatigiittut aallartitaq uanga imminut pilersernikuullugu eqqarsaatikkut taava ilalersooriarlunga aallartinnikuullugu. Tuppallernartorujussuuvoq isumaqanngikkaluarpunga taama pineqassalluta. Kisianni tassa aamma suliatta nalinga takusinnaalerparput ilumut uku angutit peqatikka ilagalugit pimoorussilluta imatut allanngorpiarneq ajorpugut, tassa taakkuinnaq ilaartuinnavippugut, taamaakkami nuannaarneq, nuannaartitsineq uagut taanna uumatitsinni pigigatsigit, taamaakkami taamatut massakkut inissisimavugut. Pinnersaqatigiit Saqqaarsimmi ukiut ingerlanerini ilaasortaasimasorpassuit puigorneqanngillat. Amerlasoorujussuup eqqaagusuttaat ilumut Saqqaarsi pilersikkatsigit, taava inuit peeritereernikut angutit qanittukkut eqqartoratsigit. Taava tivoliinissattunnut pilersaaratta massakkut qanittut tivoliimaarnerluta. Taava taamanikkut aallarteqatigisimasagut peerinnikut taakku puigorneqassanngimmata. Taava plakatinngorlugit tamaviisa saqqummertinniarparput Saqqaarsi pilersitseqataammata aamma illoqarfimmut innuttaasunut tunniussisarneri nuannernerpaamik pisarmat taamaammat puigorneqassanngimmata taakkua ilanngullugit tivoliinissattunnut pilersaarutigivarput. Nuannersoqalaaginnaavittarpoq aamma ila qiimasukasiigatta, qiimaniartukasiigatta immitsinnut tissinarteqaraangama taava imminut saarilluarnikuungaarata ila misigisat angalanerpassuaqarpoq kisianni aamma una unnukkut sungiusaqatigiinneq aamma taanna nuannersorujussuuvoq. Pinngitsoorsinnaajunnaarnikuuarput. Inuunitsinni ilaangaarnikuugama ukiut ilakakkaat ukiut 20-nngunngajalerput. Erinarsoqatigiillu uku Qaqortumi kultureqarnermi sunniuteqarluartuupput. Erinarsoriaqqusaasarnerit pisartut ilagaat. Ukua ukiumut ilisinerit arlalippassuit aamma peqataaffigisarpagut. Nipit erinarsorsinnaasut naammakkaangata. Taava ukua aamma inuuissiortut, tassa inuuissiortut aamma tutsiutillattaaginnavittarput. Ilai soorlu ataaseq qaammatinik pingasunik sioqqutilluni bestiliinikuuvoq. Soorlu tamakku aamma nuannertarput ila, qanoruna, qujanartumik nuannarineqartarpugut assut. Imatut uagut namminneq aaqqissuussatsinnik appisimaanngikkaluarlutik kisianni aamma imatut saaffigineqarnikkut appikkiartulaartarnerit aamma uatsinnut nuannertarlutillu taavalu tunniussatsinnik inunnut nalliuttorsiortunut tusarnaartutta pissarsineri aamma malunnartarami soorlu aamma taamaalluta utoqqaat illuanut sungiusarnerup ingerlanerani utoqqaat illuanut appikkiapallattarpugut ingammik juulleriartulernerani imaluunniit sungiusarfissaraluatsinni utoqqarmiunut tussiariartarpugut soorlu. Tamakkua assigiinngitsut uatsinnut aamma pissarsinartarami inuttut, inuit isigisinnaallugit nuannaartipaatsut, qujaniartut, aamma tamakku qiimmassaataasarput. Erinarsuutilli sungiusagassat ukiut tamaasa allanngorarsinnaasarput, ilaallu uteqqiaffigineqarsinnaasarlutik. Ukiut tamaasa aamma ilaatigut nutaartaqartarami kisianni ukiut tamaasa aamma ukua atortagarpassuugut juullisiut assigiinngitsut aamma qanoq, uteqqiiffigisarpagut. Kisianni taamaakkaluartoq tassa nuannertuaannavittarput qatsussassaatillu. Allaanngorpoq ajorput aallaqqaataanertarigut. Kisianni suli pitsanngoriartuinnavittaramik uku erinarsoqatigiit ilaatigullu aamma nutaartaqalaartarlutik. Juulleriartorneranut massakkut ilaa soorlu sungiusarluta aallartippugut taava suna ukioq manna nutaajussinersoq soorunalimi taakkua aamma eqqarsaatissaasarput. Imaassinnaagami aamma soorlu ukioq manna imaassinnaavoq saqqummertoqarsimasoq imaluunniit siorna saqqummertut nutaat Ukioq manna nutaaliaanerusut tussiutaanngikkaluartut juullisiutit allat eqqarsaatigalugit. Taakku aamma sungiusagassat piareersarneqartarput. Ila tusarnaartitsigatta. Maannakkullu tassa juullisiutit sungiusarneqarlutik aallartipput. Juullikkummi erinarsoqatigiit ulapaarfigiuartagaanut ilaavoq. Saqqaarsi ulapissaqaagut aasiit aamma erinarsoqatigeeqartorsuunnginnami Qaqortumi. Massakkumut erinarsoqatigiit pingasuugut meeqqat ilanngikkutsigit, taava Viilimiikki, taava Saqqaarsik. Tassa taakkuugut agguataartarpugut taamaalilluta. Taamaammat isumaqartorujussuuvoq. Uannut erinarsoqatigiit taakku marluk massakkut inuunittunnut isumaqartorujussuugamik. Taamaammat nalliuttut taakku takkukkaangata nuannernerpaamik innuttaasunut tusaatigusukkaangata ila sungiusariarneq, sungiusariarneq tassaniippoq. Tassa uanga aamma soqutigisaralugu nuannarisarigakku ukua aamma Saqqaarsikkut uummateqarfigalugillu ukiorpaalunnilu massakkut aamma peqataaffigereernikuullugit. Imatut pilersaaruteqanngilanga unitsinnissaanut. Tassa sungiusaasutut piumappanga tassa ingerlaannassuunga. Naggataatigut siulittaasumut erinarsoqatigiit Saqqaarsiup siunissaa qanoq takorloornera apeqqutigaara. Massakkut 20-liisissaammat aappaagi. Taava pilersaareerpugut, taava pilersaarutit assigiinngitsut neriuppunga piviusunngortikkumaarlugit, kisianni piviusunngussappat aamma. Kujataata erinarsorfiginissaa pilersaarutigivarput.